Kasian. Adong do artina Audi ho. Mungkin halusna nggak jelas daong. Sia sifat nang pambahenan butuh au ho nga masa bodoh. Ngadangi parwako beau. Dakea beho mangaleo kabar. Ngalam berubah ho. Tarida iya sian. Dang naujui beho. Dang ngolo beho makubungi au. Dang ngolo beho manukunau ngamang manang dang. Nga berubah ho sian. Nga berubah. Alenang pesongoni. Tong dolong roh aku tuh ho. Upai ma peho. Upai ma ho berubah songon naujui.